börnin er bara, hérna, hérna, ég mynda mér að gera þetta sem við vorum að kjósum. Þá, ég held að það sé svolítið svona feedbacki frá foreldrunum, þeir bara, vau, geggja, þetta geggja, minnst það geggja að, þú veist, að, hérna, að börnin mitt hafi áhrif hvað þeir eru að gera í sínu frítíma, sem alltaf bara algjörlega krúsalatri. Réttindaskólar og rétta frístund í UNICEF hugmyndafræði sem snýst að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Réttindaskóli skóli þar sem leiðarljósið barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna. Og skóli sem reynir að haga öllu sínu starfi og öllu sínum reglum og öllu sínu vinnulagi á þann hátt að réttindi barna séu tryggð. Var að leggja áherslu á börn viti réttindi sín og eru meðvituð þau og geta þá byrjað meiri virðingu fyrir krökkunum í skólanum. Réttindaskóli þar sem að krakkarnir fá að taka þátt í skipulagningu á náminu og þau fá að ráða meira hvað þau gera og hvernig námið og þau eru upplýstir réttindi sín. Réttindaskóli í okkar huga þá erum við að læra réttindi barna. Við erum að fræða ykkur meira réttindasáttmálann. Fyrir mér snýst þetta rosa mikið þróunastarf í skóla og í frístund og að svona sameina svolítið skóla og frístund þannig að þetta sé ein heild. Við séum öll svona, þá sérstaklega, það kannski sérstaklega mitt sjónarhorn því að við erum að einflýna okkur að svona félagslega hlutnum. Það sem ótrúlega fallegt við hugmyndafræðina að hún í raun og veru faðmar allt þetta frábæra starf sem í ganginu þegar á vettvangi frítímans og innan skóla og setur það inn í einhvers konar svona rammar það og faðmar það á ótrúlega fallegan hátt. En það sem skiptir náttúrulega mestu máli að allir, bæði starfsfólki og nemendur, séu svona reglulega myndir á hvað við erum að gera. Hvernig passar þetta sem ég að gera núna við barnasáttmálann? Hugmyndafræðin ákveðlega mikilvæg liður í því að auka þekkingu barna og fullorðinna sem starfa á vettvangi í skóla og frítímans. Á réttindu barna til þess að geta stigið fyrir inn í, til þess að gera börn og fullorðinna meðvitaðir að börn eigi réttindi og að efla alla þjónustu sem börn eiga rétt á að fá. Við viljum hafa þetta sem hjartað í starfin okkar. Við viljum að fólk geti komið hingað, upplifað öryggi og fólk geti treyst því að bara manngildið sé ofar öllu. Draumurinn sá að allir skólar, öll frístundaheimili og allir félagsmiðstöðvar verði búin að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna inn í kjarnann sinn og að við getum undirbúið börn til frekari þátttöku í samfélaginu okkar mun fyrr.